Uthi bewazi ukuthi eminyakeni emihlanu yokuqala yokuphila kwengane, ingqondo yayo ikhula futhi ithuthuka ngokushesha kunanoma yisiphi esinye isikhathi sempilo yayo. Izimo ingane ehlangabezana nazo eminyakeni emihlanu yokuqala, ezinhle noma ezimbi, zibumba indlela ingqondo yayo ekhula ngayo. Ngamagama alula nje, ukukhula kwengqondo ingane isencane kunomthelela endleleni ingane ezophumelela ngayo esikoleni nasempilweni. Ngesikhathi ingane izalwa, ubuchopho bayo busuke buyikota yobukhulu bobuchopho bomuntu omdala. Ekupheleni konyaka wokuqala wokuphila, ubuchopho buzophindeka kabili ngobukhulu futhi lapho isineminyaka emithathu bukhula bufinyelele cishe ku-80 percent ngokubanzi bobuchopho bomuntu omdala futhi lapho isineminyaka emihlanu bube ngu-90 percent bucishe bukhule ngokugcwele. Ukuxhumana phakathi kwamaqhamuzana obuchopho kusenza sikwazi ukucabanga, ukukhuluma, ukunyakaza nokuzwa imizwa. Kusukela ngesikhathi ingane izalwa, konke ehlangabezana nako nsuku zonke kwakha ukuxhumana ebuchosheni bayo. Ukuphilisana okuhle nabazali, nabanakekeli nabanye kwakha ukuxhumana futhi iqophelo lalokho kuxhumana likhomba ukuthi yikuphi ukuxhumana okuthuthukayo nokuthi yikuphi okuzohlala impilo yayo yonke. Ngeshwa, ukuphilisana okungekuhle nokwenzeka enganeni, okufana nezehlakalo ezinjengodlame, ukuhlukumezeka kanye nokuntula ukukhuthazwa nokuzibandakanya kwabazali kunomthelela omubi ekukhuleni kobuchopho. Izinsana nojahidada zenziwe ukuba zilangazelele ukuphilisana nabazali nabanye abanakekeli. Ngesikhathi izingane zikhala, zimamatheka noma zibhibhidla, zidinga impendulo. Njengoba izingane zikhula zibe ojahidada abasacathula, zifunda ukusebenzisa amagama, ukunyakaza komzimba neminyakazo ekhombisa ukuthi zifuna ukuxhumana nabantu. Abazali nabanakekeli abanikeza ingane yabo isikhathi nokunakwa, ukukhulumisana nokuthintana kanjalo nokukhuthazwa ezikulangazelele bakha ingqondo yengane. Ukuxhumana kwabantu kwakha ukuxhumana ebuchosheni. Nazi ezinye izindlela ezibambekayo zokweseka ukukhula kobuchopho bengane yakho. Okokuqala, yiba nentshisekelo ngokuqhubekayo enganeni yakho. Khuluma nayo, yiculele amaculo futhi ucule nayo. Ifundele noma uyixoxele izindaba futhi uyibonise uthando oluningi ngokunakekela ngokuyanga, ukuyiqabula noma ukuyiwola. Izingane zidinga nokuzizwa ziphephile futhi zibe nempilo enhle nokudla ukuze ubuchopho bazo bukhule ngendlela efanele. Ingane yakho idinga nesikhathi esiningi sokudlala nokuhlolahlola izinto. Empeleni, ukudlala kuyindlela engcono kakhulu yokukhulisa ubuchopho obunempilo. Kubalulekile futhi ukusungula izinqubo ezinciphisa isikhathi sikamabonakude futhi ezihlanganisa ukuxhumana okuvamile nezinye izingane. Zonke izingane zidinga ukuqondiswa nokuboniswa kodwa indlela eziqondiswa ngayo ibalulekile ekukhuleni kobuchopho obunempilo. Ubuchopho bomuntu buzivikela ngokuvele buyeke ukusebenza lapho kukhona ingozi. Yingakho kubalulekile ukuhlale wehlisa amaphaphu futhi ukhumbule ukuthi ukujeziswa kuhlose ukuqondisa ingane ukuze iguqule indlela yokuziphatha. Ingane yakho isafunda nje ngalo mhlaba omkhulukazi, ngakho idinga ukwesekwa yilabo ephila nabo. Ngakho gwema ukujezisa okunesankahlu, okululazayo noma okwedlulele. Kungase kuthathe isikhathi ngokuzijwayeza njalo ukuthi abazali nabanakekeli bafunde futhi basebenzise wonke amasu okuthuthukisa ubuchopho nemibono esesininike yona. Nokho, khumbula manje usunolwazi olunamandla okushintsha impilo yengane yakho yonke. Ngakho-ke, yenza okusemandleni akho usuku nosuku ukuthuthukisa ingqondo yengane.